Khwna to noni final wngsinai. Tini to practice noni hai diba? Khwna to noni pura theater round wngsinai, final wngsinai, select wngsinai, khoroktham majak sinai. Thangnai koyek din swkango 40 jona ni bisingo 16 jona select nakha. 16 jona khwna theater round no final nasinai khoroktham no. Nwng le bomo hai rok wansugwi tong khwna ni bagwi manai de, maya de, tikinai de, abo hai rok bwkha rok bahai. Amo to sir madam song sai manai. Ang perform khaimani borok kaham da khaino, kaham, mane kaham da naino naiya, abo to ang siya. Sir madam song thani siya abo. Tang bwswk rwchap khna tini, nwng ma de ma rwchap kha tini? Ang tini ni ma rwchap ya. Trial ma rwchap ya khna? Ma rwchap ya. Tamo rok swrwngwi phai kha nogo tini trial ni bagwi ta? Gati lang siya aro. Emni nijini choose da ma rwchap nai khe borokni choose? Chwng nijini choose kaisa je khaimani abo ma rwchap, hwnkhe tei borok duita choose khaimani abo ma rwchap nai. Borok khe tamo choose khai? Modern na folk? Borok modern choose khai. Modern choose khaimani. Mane mankha? Borok je choose khaimani mankha. Ko choose khaimani no kaisa mane kisa trailer rwchap khna rwkha. Ang niji choose khaimani abo. Kisa sarapsa. Ta thangdi do gati lang siya, ta chikon lama lang siya. Ta thangdi do gati lang siya, ta chikon lama lang siya. Bari kaimani sobai kumari, bari kaimani sobai kumari, jethani tongbo nwng ani dida, jethani tongbo nwng ani dida, ta thangdi do gati lang siya, da chikon lama lang siya. Hambai, belai khwnathok kha. Acha, nwng gan to chwng swrwngna hinwi rwchapbo swrwngkha. Tamni bagwi nwng rwchapmung hapharo nwng kwlwk kha nini bwkha, tamni bagwi nwng yapri sakha? Tamni bagwi rwchapmungno logini hai khe songwi nakha nwng? Ang rwchapmungno ang belai khe chajago. Boni bagwi ang kaisa rwchapmungno puila ani life ni first wngkha ta, rwchapmungno first. Nwng swrwngthani le kunu classical rok kunu jaga swrwngjak de tong? Classical rok le swrwngjakya, ang kunu thani se mane swrwngjakya. Nono phwrwngnai kebo guru rok to de tong? Ani ama simi kisa misa haino sur rok bojak khe chachaya, abo simi naio ta. Je Tripura Idol ni bisingtwi nwng oro je Khumulwng TTAADC bai khe abo luajijak. Tabuk lukurokno nwng tamo message rwnani muchung je rwchap tongmani bisingtwi? Ang lukurokno kwchangma muchungkha, ano support khainani ano nango ang. Borok ano support khaikhe se ang teibo wngnani. Hwnkhe borok ano comment rok kaham kaham rok khaiya, hwnkhe borok ano aswk se like rok rwkha, chajak kha, hwnkhe ang belai khe kha khatungo, tobo tongthoknai, hwnkhe ang teibo tamoni gan rwchapna bagwi bo confidence barinai ta. Thangnai bisi. Khali bo tongo, khali o bo borok tei mane borok oro phaiwi rwchapkha hwnkhe chao ta. Mane tei bo jora tongkha ta borokni bagwi. Taklai bisa waisa ya ta. Next year bo tongo. Next year bo tongo. Tei kwtal rokno bo tamo koimung tongnai. Kwtal. Kwtal rok bo borok kaham khe rwchap khe borok narwkjaknai hwnkhe borok jani ja talent tongo hwnkhe phunukgo. Tabuk jora tei nini bwswk jora tei experience wngkha na, bwswk jora tei nini confidence wngkha na, ai khe to nwng mane omo hai rogo tabuk nini confidence bwswk jora tei nini. Kisa dwk dwk wngkha. Hwnkhe tabuk khe to kisa buini bwskang rogo camera rok chakjagwi buini bwskango rwchapkha kisa lachimani paithago ta. Puila puila khe joto nwng ang phano jotono nervous wngo abo. Tabuk khe kwrwi kha? Tabuk khe kisa misa tongo, haiphano aswk kwrwi kha ta. Nwng to khorok. Oro to amtwi compose rok bo khaijakya kho, bini gan record rok khaijakya kho, haiphano ang ani bwkhao tono ta bini gan rok rwchapwi. Mamita Debbarma hwnkhe lukurok kwbangmano sini thangkha nono. Amswk jorao nwng Tipra Idol rwchapya phuru lukurok aswk sininai kwrwi. Tabuk Mamita Debbarma hwnkhe no India Idol ni hai support kwbangma wng thangkha. Nwng thinango final round ni bagwi semi final tongkho, final tongkho. Aboni bagwi bomo hai khlai nwng. Uansukha, ang muji paithu, muji payathu, abo to sir song se saimanai. Hwnkhe haiphano ang ani bwkhano ang nise hinwi tei uansukya ta, ang mano, ang nangkhe tei ekbar khainai ang. Tobo tola uansukya hai ta. Tabuk o jagao. Weak to onek no tongo. Wngkha tamo sanai abo jadu kolija rogo. Ang to master bo najakya hwnkhe ba kisa ah jaga o ani weak tongo ta. Classical bo kun tini ang kun jaga phano se sikijakya, aboni bagwi onek weak tongo ani. Tipra. Wngwi thanai ani thwiya sakno ang le gan kaisa hamjak bwla, abono bagwi ang gan no hwnkha khe ang sikimang no thanai, ang moji paithung moji paiya thung. Haiphano God le ani thani tongo, bo ano phan rwnai tongo, aboni bagwi ang samung bai kwtalwi thangnai.